Kosa boug-la i fé amoin, i anvoy amoin la, rod in papay vèrt pou li. Oté, bin, erèzman, pié papay vèrt isi, i saj pa tro o. An plis, lé pti, in, lé pa gro, in. Mé lé pa grav. Donk, sa fé in poulé o papay vèrt. Oué, oué. Bon, bon, ma trouv in papay vèrt. La poin dot la ? Ah non, la poin. Mé sèt-la, mi gingn kasé. Lé pa tro o. Bon. Poulé la papay vèrt. Bon, ma kas dé papay pou li. Té rod papay vèrt, ma la gingn in mir avèk. Pa grav, in. Koman sa va, mésyé ? Sa va bien. Ah, ou sé mésyé koman ? Mésyé Gerville. Mésyé Gerville ? Oui. In ? Mésyé Gerville. Oui. Mé bon, vien dan la vil. Ou vien anvoy amoin rod papay pou ou. Oui. Mé papay mir osi té la, la. Oui. Té papay la, banna fine manzé, sé bann zoizo isi, la, la, la. Ah. Na pran sak lé bon dedan. In ? É ou sa fé in salad papay oubien ou sa fé in kari poulé ? In ? Ébin, in kari poulé. Non, non. Non, non. In kari poulé, oui, mé pa avèk papay. Lo papay, sé pou lo rougay. In rougay papay. Voilà. In rougay papay, apré in ti kari poulé kréol. Kréol, voilà. In ? Lé bon ? Trè sinp. Trè sinp, in. Toto a koté, parske na dé poulé la. Toto va fé in roti poulé a koté li, in. Oui, oui. Lé bon ? Pa de sousi. In ? É bin, lé bon, nou démar alor. Nou néna tout zépis, nou néna tout bann zafèr lé pré. Tout lé bon. In ? Dan in ti linstan, nou komans. Dakor. Lé bon ? Ok. In ? É papay la, koman sa fé, sa plish ali ? La, mi plish ali. Parske sa na lé dedan, sa. Mi lav ali, mi rap ali, mi mèt tranpé sèl, vinèg. Ouais. Lès ali repozé. In, in. La, tout sa, donk, ou fé ali an avans, alor ? Voilà. Ali fé an avans, parske i fo lès ali repozé. Bin. Li doi èt fatigé, in. Ah oui. É konm moin, mi sort mon ti pié papay la, la. Donk la, anvoy amoin mon ti pié papay gran aswar la, la, dan fénoir la, anvoy amoin mon ti pié papay. Ou va manz in bon afèr, ou va manz in bon afèr. Bon, dakor. Ou va aprann in zafèr lot zour. Bin, lé bon, alor. Ok, ma aprann in afèr dan mon vi. In ? Koman i fé rougay papay ? Voilà, bin la, ou fé konm moin mèm la, ou koup ali, ou lav ali, ou rap ali, ou mèt tranpé sèl, vinèg, kraz piman, de sèl, in ti pé de luil, in pé vinèg, in pé zoignon. Lé bon, la. É ou tourn ali. Bin, na oir sa, na oir sa talèr, in. É lo papay, lé pa gro, in. Lé bon, in, parske lavé gro papay osi isi. Mé gro papay, lé o laba, i fo moin léshèl pou mont anlèr, parske sinon sa tonm aswar la, la, si in pié papay. Mé pa bon, si in pié papay, moin. É nou la fé gratin papay, si ou vé. In gratin papay proshèn foi. Lé bon. Bon, lé bon, lé bon, mi lès aou alor. In, ok. Épi apré, nou revien dan in instan, in, parske nou néna in ékip morisien zordi, in. Atann, mi gard in ti kou, sé ki nou néna isi, in ? Koman sa va, vou ? Ah, koman i lé ? Lé bien. Sa va, sa va. Toi, sé ki ? Moin, sé Sylvain, du groupe de Trois Lacor. Trois Lacor ? Ouais, Trois Lacor. In, la kat Lacor, la, dan Trois Lacor. Ah, nou lé Trois Lacor. Sé lé méyèr, in. Ah, lé méyèr, toujour. Ouais, Jean-Claude Gaspard avèk dé. Lo vi dé glas. Do, sol, do, sol, do, sol. Dé akor. Toi, sé kat akor ? Non, sé Trois Lacor. Trois akor. Trois akor. In ? Sé Lacor, sé Trois Lacor. In, Lacor, in. Ouais, donk sé pa dé zakor de mizik, alor ? Si, si, si. Si. Si, si, koman i di sa, donk, koman i di sa ? Trois Lacor, trois Lacor, in Lacor, dé Lacor, é sé vou lo troizièm Lacor. Ah, dakor. É toi, sé ki ? Moin, sé Mésyé Doc. Mésyé Doc ? In ? Tu soignes qui, toi ? Mister Doc. Tu soignes qui ? Tu soignes personne, alors ? Non. Ben, t'es docteur ? Docteur musical. Ah, docteur musical ! J'ai pas trop compris, mais je vais comprendre tout à l'heure parce que vous allez faire de la musique chez nous ce soir, ici à Kanal Austral, d'accord ? Hein ? Et vous allez donner un petit coup de main aussi parce qu'il y a votre ami Gilles, Gervais qui est là, et Gervais va nous faire un petit cari poulet à la créole, vraiment traditionnel. Hein, et vous allez goûter le poulet traditionnel. Vous avez déjà goûté ici parce que vous êtes pas longtemps à La Réunion, là, non ? Vous restez pas trop longtemps, mais... Vous restez quoi, une semaine ? Ouais, une semaine, parce que dimanche, on part. Dimanche, vous partez. Ouais. Hein, voilà. Et puis après, une salade de, non, pas une salade, un rougail de papaye. Ah, ça là, je connais pas, là. Hein ? Ça là, je connais pas. Ouais, moi, on vient de m'envoyer sur le pied de papaye pour aller cueillir les papayes, là. Ah. Donc moi, je connais qu'est-ce que ça veut dire cueillir des papayes, là, ce soir, hein. Bon, après, il y a Milien aussi. Est-ce que vous connaissez Milien Germinal ? Ah bon ? Tu connais pas ça, docteur ? Si. Tu connais docteur, tu connais Milien, toi, Germinal ? Ah bon ? Il est là derrière nous. Comment ça va, monsieur Milien ? Hein ? Doucement, doucement. Doucement le matin, pas trop vite l'après-midi. Ah, d'accord. Grat, grat in afèr la. Grat in Grat in ti kou la, grat in ti kou la. Hein, Milien, dès qu'il arrive, il va improviser quelque chose pour vous, là. Improvise. N'importe quoi. Hein, c'est en sol, là. D'accord, allez, on essaie, on essaie, on essaie. Avec un la après. On essaie, on essaie. On va improviser. On commence, on commence. On commence, qu'est-ce qui va, oh ? Zordi, Morisien la débarké. Banna lé a dé, inn ti, lot lé gro. Ah, ou bonom. Amoin, amoin, Noël. Nou lé kontan pou vini isi la, lo Kanal Austral. Kanal Austral lé mazistral. Na lanbians, Basin Labou, ti Morisien, koman t'apèl ? Doktèr Do, doktèr, doktèr. Doktèr. Do, oui, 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 oui. Son for, mon non. É moin, pou moin, to dans sa, la, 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 la. Roul sa pou moin, oui, fé moin ti konm amouré. La, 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 la. Tout ti kadans apré fatig mon la tèt. Montre moin koman to dans sa, la, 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 la. Roul sa pou moin, oui, fé moin tonm amouré. La, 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 la. Tout ti kadans apré fatig mon la tèt. Tout ti koumans dan wan ti sab, tout ti alé laba. Pou moin amizé. Zoli ti fanm, ti pié asizé, ti pié aprésié lanbians ki fé déroulé. Ou invit li pou li dansé, la li di amoin oui, li pa fine réfizé. Ou pa donn le tan, mo pous mo disip dan son zorèy. Ou kroi zordi mo zétoil pou filé. Ayo mama, sofé. Isi La Rényon, nou akèy tout domoun, mèm i sort loin laba. Dé zenn Morisien la débarké, fout la faya La Rényon, é nou lé kontan avèk banna oté. Nana sévé trésé, nana bonom an kaskèt, li pou zoué brat son gitar, oté baya. La Rényon Morisien, 239 74 dan la plas, é nou yèm sa toultan, lé konmsa. Hey, montre moin koman to dans sa, la, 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 la. Roul sa pou moin, oui, fé moin tonm amouré. La, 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 la. Hey, wouhou. Dans sa fé fatig mon la tèt. Montre moin koman to dans sa, la, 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 la. Roul sa pou moin, oui, fé moin tonm amouré. La, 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 la. Tout ti kadans sa fé fatig mon la tèt. Ah la la. Oté baba, lanbians La Rényon, lanbians morisien, 239 74, lé la dan la plas, oté. Ousa sa ? Kanal Austral, li lé la pou mont tout domoun, kosa i spas dan lé zil, ayo. Oté, oté, isi La Rényon, nou yèm tout domoun, noir, blan, zone, rouz, vèr, zot Kanal Austral, oté. La nou na drapo lil Moris, lé la, avèk santé a larivé. Ouais. Alé, go, go. Montre moin koman to dans sa, madam. Montre moin koman to wal sa. Na to sé bon la fason ki sa roulé. Ki li di la ? Détay. Donn léta séga. Ala mo donn toi. Gro difé pou déroulé dan la dans. Donn ali, donn ali baba. Alon Morisien, alon La Rényon. 239 74, lé la, Kanal Austral, bip, bip. Ouais. Ouais. Bon, alé, bon, sa komans alor. Oui. Parske la, nou va fé in ti pé de mizik. Nou va fé in ti pé avèk lé Morisien ki son la avèk nou. Sa bann kamarad sa alor. Ah, bin, lé bon, pa bon ? Ah, lé bon, banna lé bon, banna lé bon. Ti zénès. Sa, moin, touzour èd marmay, moin. Touzour èd marmay. Touzour èd bann marmay, mon zanfan. Ah bon ? Li donn azot, sa i lèv azot. Ah. Apré, mi té okip lanimasion, football. Ah bon ? Touzour, ah bon, bin, mi touzour èd bann zenn. Ah, bin, lé gayar, alor, lé gayar. Touzour, mi, konm marmay i avans, fé pa ninport koi. Hein, lé bon, lé bon, lé bon. Voilà. La ou sa prépar bann zépis pou kari poulé. Voilà, ti kari. La ou sa prépar papay avan, la, non ? Papay, oui. Parske papay la, i fo lès repoz in ti pé, tousa. Voilà. Apré, ou fé lo kari poulé apré. Voilà. Hein, mé kari poulé, kan li lé la, lo poulé la, la, i fo fé atansion parske isi, avèk lé shat la, la, kan li shat dési lo poulé la. Ou va y alé ou la ? Ah oui. Kan ou va y alé la. Solda i mank pa, di la. Hein ? Non, solda i mank pa. Solda i mank pa. Ah oui. Ouais, ouais, ouais. Bon, mé la, sa, o plis lo papay, gard koman ou fé pou anlèv de lé dedan, parske sa na de lé dedan la. Hein, non, tousa, sa tranpé la. Sa tranpé la. Ouais. Lé bon la. Par kont, la, nou bezoin... Di amoin kosa ou la bezoin, hein. Ah, antretan, nou na tout zépis la. Hein, lé zoignon é tousa. É néna mèm dé ti zéshalot la. Hein, mi koné pa kosa ou va fé avèk, hein. Lo poulé lé la, lot poulé lé la. Bon, i sintiy in ti pé. Bon, kan i sintiy, mi rotourn la kaméra in ot fason, épi i sintiy in pé moin. Hein ? Bon, tank i san pa mové, lé pa grav, hein, i pé sinti, hein. Non, léspas lé bon. Léspas lé bon la, alor, hein ? Bien zoli landroi. Lé bon, alor. Di banna lé manifik, Kanal Austral. Kanal Austral lé manifik. Ah, oui. Kanal Austral magistral, konm di bien. Lé gayar, lé gayar, lé gayar. Lé gayar. Ah, oui. Lé bon, alor. Ok. Bon, mi lès aou préparé. Ok, pa de sousi. Parske avèk papay mir osi, li fé in ti rougay. Ma fé in ti rougay. Ou va oir dan in ti linstan. In ti rougay papay mir. Toto, sa fé in ti poulé frit. Hein, ou lé bien, Toto ? Pa tro. Poukosa ou vien film pa ou ? Hein ? Sa film aou, bon, sa fé in ti poulé frit, ou la. Hein ? Rienk a koté. Hein ? Parske néna in pé, i èm bien poulé frit. Christelle, hein ? Christelle i èm bien poulé frit. Son boush lé fin. Son boush lé fin. Hein ? Sa poulé kui vit, sa. Hein ? Oui. In instan, sa, hein ? Mé bon, omont anou koman ou fé, hein ? Banna koté laba, atann pilé. Atann, mi sava lot koté, oir azot, par dèrièr la fenèt, parske par dèrièr la fenèt lé méyèr. An pasan par la fenèt, hein. Non, la, i pran in ti kou lout la. Ou koné ousa, ou ? Hein, Xavier ? Oui, oui. Lé bon. Kosa ou fé avèk papay, papay la, ou la ? Nétoiyé, pi sa, in pé té in pé zone, in pé té vèr, té pa grav. In pé bon fé konfitir. Hein, in pé bon fé konfitir. Moin, ma fé in ti, non, fé in ti rougay. In ti rougay tomat, papay mir la koté. Ah, ou sa fé in vèr. Rougay, ouais, rougay. Ah bon. Et toi ? Moi, je kraz zépis. Hein, toi, c'est comment encore ton nom ? Moi, c'est Skoulenji. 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 Du groupe Trois Notes. Trois Accords. Hein, Trois Accords. Voilà, l'accord, l'accord, l'accord. D'accord. L'ail là-dedans, hein ? Ouais. Pas de gingembre ? Si, si, si. Le gingembre aussi, hein ? Ail, gingembre, hein ? Ouais. Pas de sel. Si, avec un peu de sel. Avec un peu de sel aussi. Il faut vous arracher les mots de la bouche, hein. Ah là là. Bon, bon, d'accord, ok. Bon, je vois, il y a du sel là. Hein, d'accord, ok. Et là, kosa ou fé la, monsieur Gervais ? Ah, moin, mi pliss, ou pliss le papay, hein ? La, on enlève la peau. Ou anlèv la po, hein ? Apré, mi sa rap ali, mèt tranpé. Sa rap ali, sa mèt tranpé in instan, hein, ou di amoin. Lé bon, hein ? Antretan, Toto, ou lav la viann lot koté laba, hein ? Ah oui. É bon, dakor. Bin, mi ariv in instan, hein ? Vien oir azot, moin la, hein ? É la, ou rajout in ti pé de sèl dedan parske i fo in dézièm round, i fo in dézièm round. I fo dé foi, alor. Ouais. Lé bon, alor. Toto, li, son zépis, li va fabrik son zépis, li, hein. Mi oi ali, moin la, hein. Mi oi ali, hein. Bin, na Soleil Réunion osi. Atann, nou té la. In ti pé zariko, hein. In ti pé zariko. Toto, aswar, sé koi ? Zariko blan, zariko rouz, de Soleil Réunion, poi, sé koi, hein ? Néna osi zariko noir, hein. Mé, ah, ou, kèl ou préfèr, ou, zariko rouz ? Lé grin, sé lé grin. Lé grin, sé lé grin. Sé parèy, la, la, néna in diférans. Bon, ou vé mon avi ? Ah, moin, mi èm bien zariko rouz. Lé bon, parske néna zariko rouz Soleil Réunion. Parske Soleil Réunion nou liv tout lé semèn le zariko rouz. Le Soleil Réunion. Sé in fan du rouz, ou partou na rouz, non ? Ah oui, partou na rouz. Ah, moin, mi èm le rouz, moin. Sé in koulèr fétish, sa. Sé in koulèr fétish, mé ouais, ou lé abiyé an rouz zordi, la. Mé lé né an rouz. Ou lé né an rouz. Ouais, kan lé né an rouz. Ouais, ouais, ouais. Eh, dis-moi, moi, je croyais qu'il est né en rouste, moi. Il était rouste. Non, non, il est rouge. Moi, j'étais pas là, moi, quand il était né. T'étais pas là, t'étais pas là, t'étais pas là. Oui, bon, moin, pran in ti shifon rouz, on roul amoin dedan. Bin, lé pa tro malbar, non, shifon rouz ? Non, kréol mèm. Kréol mèm, alor. Eh, yab. Eh, yab, eh, yab, in pé malbarizé. Non, la poin sa dedan. La poin sa dedan, la. Shifon rouz mèm. Yab. Eh, ouais, apré, di yèk malbar i itiliz shifon rouz. Non, pa sa. Hein ? Sé pa sa. Sé ma koulèr préféré, sé tou. Ta koulèr préféré, le rouz, hein ? Le rouz, sé le lindi, hein ? Hein ? Ah, moin, le mardi, moin. Ah bon ? Ah oui. Ah ouais, mé normalman, le mardi zordi. Ouais, non, mé moin, sé tou lé mardi, ou trouv amoin oblizé, ou trouv amoin an rouz. Ah, dakor. Sé mon koulèr, sa. Sa, sé koulèr du mardi. Néna i èm le roz, le blé, le grenat, le satin. Moin, sé le rouz. Sa, sé le rouz, alor. Mardi, ou amoin rienk an rouz. Ah, bin, sé bien, alor. Ah oui, mi èm lamour, la pé, la zoi. É la bone imèr. Bone imèr. Eh, lé bon. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Hein, na lé shat isi. Na moun la di konmsa isi la, hein. I fé kui manzé, na lé shat partou, i trèn é tout sa. I fo in zanimo, i fo in zanimo. Mé i fo in zanimo, sa ti èm pa la, dépouy sa. Ah, nou, nou èm lé shat. Nou èm zanimo. Gard tout sa zanimo la isi. Oui, mé sa, i fo sa. Ousa zanimo ? Ah, moin, moin, gard zanimo la isi. Sé moun la té di, li mont si le mont la pou alé rod la viann la, é voilà. La loi banna pou mèt le pié domoun su lé zanimo. Bin, pa bon. Voilà, ah, pa bon. Nou abitié èk sa, nou, hein. Voilà, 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 hein. La, gala oblizé ashté la, manzé, sinon, nou tié dakor. Bin, nou, nou, dakor isi, mé té pa rès zordi pou tié, nou la parti oir la Gama. Non, mé la di a la Gama, donn anou dé poulé. É la vidéo, bin, nou sa trap magazin. Ah, la vidéo sa trap magazin, bin. Épi, ou soign. Lé bon, alor. Toto, marmit, sé gran ? Hein. Mé bon, ou fé lé pré, hein, lé pré déza. Sa fé revnir ali tout de suit, ou la ? Hein ? Sa fé kui in ti pé avan ? Ouais. É apré, ou rajout tout sos abitièl. Non. Hein ? Ou sa fé in not fason. In not fason. Non. Hein ? konmsa, in. In, lo poulé la, in. Li la fini gouté, koupé é tou. La, ou mèt ali dan in ti marmit la. Sa sézone ali tout suit, nou, la. In, in ti pé avèk koi sa ? Sèl, poiv, tousa. Mi arvien in instan, in. In, é la, ou la, in, mèm si lo shèf lé dèrièr laba, sé pa grav. Ah, mé pa moin, in, nout ékonom i marsh bien. Ah bon, ke sa la trouv in ékonom ki marsh in ti pé pou ou, in. Ah oui, oui. Parske lékonom talèr la, té i marsh pa tro la, in. Lé bon. Ah non, nou fé avèk, nou. Lé bon, lé bon, fé avèk, in. Alor, sèl, poiv é siav, in. Sèl la, sèl bonpé, in, donk fo pa mèt bonpé, in. In, épi apré, médsin la di amoin konmsa, arèt manz in pé tro d'sèl. Ouais. Bin, ah ouais, la di amoin arèt manz in pé tro d'sèl. In. Bin, pa rienk amoin, in, parske sèl lé pa tro, tro, tro bon pou la santé, in. Poiv dedan, in. Se poiv la lé bien, mi èm ali bien, se poiv la. Mont amoin in ti kou lo poiv la, la, rogard la, sé in poiv gri de Tati Léa. In, mi èm ali bien, in. Siav dedan in ti pé, pou donn ali son koulèr, in. É parske li lé pa fin, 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 se poiv de Tati Léa, li lé in ti pé plis ou moin grosièrman, anfin, grosièrman fin. Bon, sa i fé avèk Tati Léa. Ah bon, dakor, alor. Bon, nou fé la pib pou Tati Léa, in. Mé apré, si ou vé boir, pran dot poiv, pa de problèm, in. La, voilà. Donk, sa, lasézonman lé fini, la. Sèl, poiv, in ti pé de siav, lo siav klèr, in. Pa lo siav fonsé, in. I fo pa sa, in. Voilà, in. In ti pé d'luil dan marmit laba, tout suit, in. É apré, sa fé revenir ali. É apré, nou va razout lo tin, anfin, tout sak i fo dedan. Mé sa, sé Toto solman ki koné. É, mi lès azot, parske la, moin, rien zot do, in. Mé bon, in, Milien, sa va ou ? In ? Mé lé konsantré. Ou lé konsantré ? Pa parèy délé, mé lé konsantré. Konsantré, la. Ba ouais. Ma fé sa, pa lakor. Ah, dakor, ou fé in ti montaz é pou mèt sur Facebook dan in ti instan. Facebook. Parske i fo pa oublié ke Milien, ah, ou lé nout influenseur, ou. Amoin sé garson la kour. Garson la kour, influenseur Kanal Austral. Alor. Ouais, lé bon, alor. OK, lé bon, Milien, nou revien talèr. Alé. Alé. Banna sa fé ke papay avèk koi ? Salad de papay, anfin, rougay papay, in ti kari poulé a la kréol tradisionèl, épi Toto lé antrin fé in ti roti poulé a koté. Parske na Christelle la di konmsa, li lé fatigé, li manz kari poulé. Donk, di kou, nou fé in roti poulé pou li. Ah bon. Mé bon, mé la, lo roti poulé lé fé par kèlkin d'ot, mé sera pétèt diféran. Lé jan i di défoi, nou fé toultan mèm kuizine, mèm kuizine, mé shak kuizine lé diféran. Non, li fé kari, li fé roti. Roti, voilà. Voilà. Non, lé bon. Voilà. É Gervais, li, an mèm tan ke li fé la, li fé son ti rougay papay, ma parti kasé isi la, ma mont lo pié papay, ou la vi ? Ma vi, bin. La vi. É amoin, ti in pié papay, amoin, ti lo bransh, lo bransh la kasé. La pa kasé. La pa kasé, ma la kas lo papay. Li lé pa lour, li la pa di si bransh papay koman, mi la, mon az, mi mont ankor si in pié papay. Lo bransh papay la rès la mèm. Apré, isi la, la, kan li di, alé kas papay la, in. Mi di, moin, mi kri for, moin, la, apré pèrsone i lèv. Bin ouais. Bon, lé pa ou sa lévé, in. Alor. Parske lo papay la, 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 in, sou sa mont, alé, la, la, ou na in problèm, ouais. Amoin, mi lé oblizé, mi di, a in moman doné, mi machin, mé lo pli, la fé, sa va, lo pli motivé. Bin oui, bin, kisa motivé isi ? Bin, lo bos. Ah bin alor, dakor, Toto, la apèl amoin, sa va. Alé, gardé. Oui, Toto, ou la apèl amoin. Atann, avan, rogard mé flèr. In, rogard mé flèr. Koman i apèl flèr la ? Flèr di zardin, sa, mi koné pa, moin. Oui, Toto. Ou apèl Christelle, Christelle, Toto i apèl aou. La, sèl, poiv é siav. É la, dan la marmit tout suit avèk de luil, é sé servi. Christelle, na Toto ki apèl, koman sa va, toi ? Mé li kri tro dousman, mi antann pa. Li kri tro. Ah, bin, li la fé pou rap papay. Pou rap son papay. Èske konmsa, li vé in machin, li rap lo papay. Ouais, néna, néna laba. In, va trouvé. In ? Bon. Pandan ke lo poulé i komans a frir, i komans a machin, tousa, dan in instan, li sera bien rouz. In, moin, mi sa oir in ti kou Gervais, parske Gervais, ou vé in afèr spésial ou la, non ? Ou la trouv in afèr spésial pou li ? Mi koné pa, la u tèlman de ranzman antretan, donk. Ah, la tro de ranzman isi, donk di kou, ou trouv pa. Rogard la. Ah, mé pétèt sa mèm. Bin, li va fé avèk, in. Ah oui, bin, néna in ot konmsa. Ou la dé modèl, alor ? Ouais, li va shoizi. Li va shoizi lé dé modèl, lekèl lé méyèr. Ou na dé modèl. Ah, bin, li préfèr sa an piramid, li. Piramid tronké. Sa, sé in piramid tronké. Ah bon ? In, bin, in zour, ma donn aou formil pou kalkilé. In, ou koné kalkil la sirfas d'in piramid tronké, ou ? Non. Ou pa fé matématik, ou ? Si, mé Google, mintnan, i èd amoin. Ah bon, dakor. In ti koukou a Radji, ki nou rogard. Radji, in, ou frèr, in, ouais, in, ki lé an sinkièm ané de maths sup. In, é donk, lé piramid tronké, sa, in afèr li koné. Si i sèrv ali dan la vi, oui. Bin, lé bon. Hein, hein. Èl va sèrv ali, hein. Forséman, hein. Moin la sèrv amoin pandan dé zané. Lé bon, hein, an fézan dé mézon. Konstrui dé, bin, lé bien sa. Ah, bin oui. Atansion, rap out min. Non, inkièt pa. Hein, inkièt pa. Non, pa de sousi. Pa de sousi, hein. Lé gayar, bin voilà, in instan, konm in lèt a la pos, hein. In ti abiyé bien zoué. In ti abiyé bien zoué. Ouais. Hein, lé bon, la. É ousa ou mélanz le papay in pé zone, in papay in pé vèr ? Non, non. Ou mélanz pa ? Hein ? Non. Ma apèsi, li lé dou, hein. Hein ? In rougay dou, pa bon. Rougay dou, ma fine fé inn, moin, lé dou. Lé ti. Hein. Mé la, kosa ou fé avèk sèl-la ? Sa nou, voilà, sa nou va fé in ti salad, koman ou té pou fé. Ma fine fé le mien, moin. Fine fé, la. Bin, fé in ot avèk sa. Ouais. Hein, diféran. A koté. Mi koné pa, moin, mèt ali dan le kari poulé. Ouais. Ou la zamé fé in kari poulé a la papay ? Si, mé gayar sa. La, mi vé fé le kari poulé normal, k'in rougay. Bin, bon, dakor, la. Bin, sa, machin, manzé, kari, sa. Ah oui, ah, moin, mi èm piman. Ou èm piman ? Bin, mèt piman, aswar, tout le moun i manz piman, la. Out bann kamarad morisien, i èm piman, sa ? Mé zot i manz, la. Zot i manz, é apré, zot i manz pa, koman i fé ? Hein ? Zot i manz pa, koman i fé ? Fo zot i gout. Fo zot i gout. Bin. Hein, bin, lé bon, la. La vi, fo gout a tout. Mé bon, la, lès azot gouté in instan, alor. Lé bon, mi lès aou, hein, mi sort de ma fenèt, moin, parske laba, dan fenèt la, pétèt néna in ti koulou, sa déshir mon kilot talèr, on sait jamais, hein. Bon, la, bin, Nathan lé la, lé o bar, na rien, machin. Na Christelle et Chloé qui en grande conversation, tous les deux, on dirait des sœurs qui en sont en train de discuter de beaucoup de choses. Ah oui, ouais. On parle des choses sérieuses, hein. Ah ouais, ah bon ? Oui, oui. Eh, ma pa bezoin de savoir, hein. Si, ou pé savoir sa, ah ben non, ben, le papa la pa bezoin de savoir ce que ses filles discutent. Ben, non ? C'est même pas pour nous en plus, hein, c'est pour mémé. Donc, ah bon, c'est tout ce qui est paperasse. Donc, ah, qui est paperasse. Administratif. Administratif, d'accord. Comme ça, il est bon d'avoir des enfants ou des petits-enfants qui s'occupent de la paperasse de ses mémés. Hein ? Bah oui. Il faut, il faut. Il faut. Il faut favoriser ça. Ben, parce que maintenant, là, malheureusement, tout zafèr i pas par Internet. Et kroi pa k'in madame 80 et quelques, 70 et quelques, i pé alé laba é ke li koné pa koman i fé. Ouais, ouais. É ki di alé sur l'ordinateur. Ouais, ouais. Donc, ou sinon, done ali le papié, a ou ranpli. Ouais, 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 ouais. Ou sinon sa, si ou na in ti zanfan, in ti nièce par la, di ali fé pou ou. Ah, é ben, la di sa osi. Ah bon, alor, dakor, dakor. Non, mé la, ma di sa pa plin koulèr. Hein ? Non, non, ma té kroi ke sété rienk banna lavé bezoin lèd d'in kopin, d'in ami, kan té fé le jeu avèk, sur la télé. 50-50. Hein, combien ? Qui veut gagner des millions ? Qui veut gagner des millions, on l'appelle un ami. Là, c'est l'appel à un petit enfant pour qu'il remplisse son papier. Ah oui, obligé, oui. Lé bon, alor. Bon, mi lès azot. Allez, sa va ? Oui. Lé bon ? Hein ? In koté, ah, ou sé plis kari poulé ou poulé roti ? Roti. Ah, ou ? Roti. Ouais. Non, si le papay té bon, té gingn mèt dedan, nou noré gouté. Hein. Mé la, sé a koté. Non, li la di konmsa, papay, li mèt pa dan son kari poulé, son kari poulé, sa va èt fé a la tradisionèl. Ben, nou va gouté kan mèm. Nou va gouté kan mèm. Lé bon, alor. Ok. Bon, à tout à l'heure. Je reviens. Hein, je vais voir un guitariste qui est là, hein, avec mes fleurs que j'ai fait aujourd'hui, hein. Tout le long du bar, il y a des fleurs comme ça, hein. Ça va, toi ? Hein ? Bien, bien, bien. Ça va, ça va, ça va. On aura l'occasion de te voir jouer, chanter tout à l'heure, bien en live dans l'émission Parole d'artiste, hein, qu'on a l'occasion de voir tout le temps, hein. Voilà. Palako collectif, sirop banane. Sirop banane. Alors, j'ai vu que, attends, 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 excuse-moi, mais j'ai vu que sur ton t-shirt, c'est écrit pique-nique sirop banane, hein, et toi, c'est Ayo to gagné sirop banane. Ayo to gagné. Alors, c'est quoi ce sirop banane là ? Ben, sirop banane, c'est notre prochain album. Prochain album, i apèl Sirop Banane, parce que là-bas, vous faites des sirops avec de la banane. Oui, le sirop banane, ça va être doux, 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 sucré, hein. Ah bon, tu connais sirop banane, toi ? Hein ? Tu connais sirop banane, toi ? É banane sèk. Banane sèk. Ah bon, ou lé banane, banane pi bon. Banane pi bon. É la pi banane su le pié. Ou na in min. Bon, pa èm banane. Non, èm banane, koi. Moin néna in rézim. Néna in rézim, alor. Si rézim banane, i rès inn mèm. Inn banane, dé koko. Atansion, rézim banane, fé mégri. Pa bon. Mé shant in shanson la-dsi, inn banane, dé koko. Inn banane, dé koko. Inn banane, dé koko. Inn banane. Sinon, Milien i komans, ti komans, alor. Fé in not, fé in not. Fé in not. Fais ce que tu veux. La date que tu veux. É ta momon. Alé. Ah la la. To koné in shoz, isi La Rényon na in banane. Dési le pié la dosou, nana dé koko. Mo lès boug la aprésié, to va asévé. Démèrd-toi, mésyé, toi pou rant dedan. In banane de koko. To kontan mo siro banane, to kontan mo siro madam, to kontan mo siro banane, ali na pa lé konpran. To kontan mo siro banane, to kontan mo siro banane, to kontan mo siro, ali na pa lé konpran. É ta maman, Jelly. Bonom la santé, siro banane, isi nou yèm sa parske lé dou. Siro banane, sa lé dou, sa pou bann doudou. Tout doudou dan le mond antié yèm bien siro banane. Kan fine boir siro, zot i plis banane pou manzé. A toi, ah là là, é ta maman. Zafèr la li dou, doudou dan la bous. Zafèr la li dou, zafèr la li dou, doudou dan la bous. Zafèr la li dou, doudou dan la bous. Zafèr la li dou, zafèr la li dou, doudou dan la bous. Ouais, Kanal Austral. Mèrsi. Ali kontan fé sa fanm, wi, li kontan fé. Li lé bébé, mé pou li fé, wi, maman, pou li fé mo dité. Ouais. Bon, Kanal Austral, le magistral. Ouais, je vois tout au moins, hein. Kanal Austral, le magistral. Kanal Austral, le magistral. Kanal Austral, big up, Troi Lakour, kolektif Siro Banane. Ou gingné. Ouais, ou parti voir mésyé Gerville. Oui. Hein. Ah, ou koné ali bien alor. Ah oui. Ah oui, kamarad. Oui, oui. In kamarad, in kolèg. In kolèg. É an plis, sé li la ramèn lé Morisien. Sé sa. Hein, parske kan bann Morisien i vien isi a La Rényon, sa va, mésyé Gerville. Hein ? Sé sa, sa va, mésyé Gerville. Sé sa, oui, oui. Erèzman mésyé Gerville lé la, sinon aswar té manz pa. Té manz pa, hein ? Oui, apré Toto arivé. Anfin, si, Toto, kan Toto. Non, Toto la arivé, non, mé avèk Toto isi, ou manz, hein, ou manz, hein. Voilà, voilà, hein. Toto, solman, li manz, li koz pa. Oui, Toto lé konsantré. Konsantré. Gerville i koup son volay, la. Bin, sa va alé, sa koup son volay, alor. Lé bon, sa va alé ? Oui. Lé bon, alor, OK, alor. Toto, ou fé out zépis pou out roti, alor, hein. Non, lay. Pou le grin. Pou le grin, sa, alor, ah, fo ti zariko rouz a koté, hein. Ke le grin, ke lé zoignon. É la, mon piman lé a koté, la, la. Hein ? É sé in ti piman ke ma la fé talèr avèk de la papay mûr a l'intérieur, hein. Fo ékrazé in ti pé konmsa. Hein, épi apré, nou va voir, hein, kèl gou li néna, hein, sé in promièr, sa ma zamé fé, moin. Mé bon, OK. Ou yèm sa, piman ? Mi yèm piman avèk papay, mi koné pa, ma zamé gouté. Bin, moin non pli. Sé in promièr. La, shé Kanal Austral, sé toujour konmsa. Néna osi piman goyavié, piman avèk pom. Tout le moun i fé piman avèk tout zafèr. Poukoi pa avèk papay mûr ? Voilà. É sirtou avèk papay mûr, momon si le pié, ta la, fo lé kasé, ba ta tonbé. Hein ? Alor, hein ? Donk, vo myé nou va gout ali, hein. Rogard koman li lé zoli, té la, konmsa, la. On diré in rougay tomat arbis. Sé sa, ouais. Hein ? Bon, lé bon. Ouais, mé apré, tomat arbis, lé asid, hein, osi. Lé pa tro sikré, ouais. Sa na rien a voir. Sa na rien a voir ? Lé bon, alor. OK. Si ou vé lasid, hein ? Li vé lasid. Si moin na in pé lasid dedan, mèt dedan. Hein ? Sid de pom. Ben oui, mèt dedan, i fé asid, ouais. Ouais, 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 ou pé pétèt fé vinèg osi, mé sa rajout in ti sitron par dsi, moin, apré, hein. Ben voilà. La, ou koup out poulé, alor, hein. Voilà. Ouais, sé pou fé out kari. Ou koup ali asé gro. Oui. Oui, parske moin, la, ma toujour di ke in bon kari poulé, la, hein, i fo koup la viann asé gro. Parske, tu sais, nou na rien a aprann dé Fransé. Oui. Mé lé Fransé, kan i fé, par égzanp, zot lapin, la, hein, sé dé gro morso. I koup solman dan lé zartikilasion. Ah oui. Anou, nou bat, nou bat, nou bat, nou bat, hein, é apré, nou kraz lo zo. É kan nou manz, nou manz zékli lo zo. Ah, ou di Fransé, oubien néna kèk resto, i pas out ti linyèt la viann, non, sé isi, hein ? Ah oui, mé sa, sé dé gastronomi, la, mé sé la viann pou lo zo, sa. Ou pèy shèr, hein ? Ouais, mé ou voi, bann la viann konmsa, na lo zo, la, i fo koup ali dan lé zartikilasion. Ou pèy shèr. In bon kari poulé, kan ou pran in morso dan out zasièt, la, hein ? Kan ou gard in barkèt la viann, lé shèr. Ah, ouais, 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 ouais. Ben, lé bon. Mé la, sa, ou koup ali bien, alor. Ah, ben oui. Out kouto la, i koup bien, sa. Ah oui, i koup bien. Tout sa kouto, néna, i koup isi, la, la, rienk kouto la mèm, ou la trouvé, alor. Parske lo zo, hein ? Kan i bit sou lo zo, i kal, oui. Ah, kan i bit sou lo zo, i koup dan lartikilasion. Ben, voilà. Hein ? Lé bon, mésyé Gerville ? Oui, pa de sousi. Lé bon, alor. Mé la, sa, ouais, mi rovien talèr, hein. Hein ? Toto, ou prépar son zoignon. Hein ? Lé zoignon pou le grin, sa, hein ? Hein, le roti, i kui toujour, pa la. Sa rajout zépis in instan dedan. Sé bon, fini. Fine rajout zépis dedan. Ah bin, ah, oulala, mi tourn lo do, mi sa shant in morso avèk in Morisien, hein, é la, li fine rajout zépis dedan, hein. Hein, kosa li fine rajout zépis, li la pa di anou kosa la fé, mèt dedan in pé lo tin, ma la vi, in ti pé de lay, ma la vi. É apré, in ti pé de poiv, poiv, sété o dépar, hein, poiv, sèl é siav. Pa plis ke sa, hein. An fèt, sé plis in poulé frit k'in roti, hein. Voilà, voilà, la, sé in poulé frit k'in poulé roti. Hein ? Mé bon. É la, ou mèt la min dan marmit, sé pa ou ? Bin, sété soi sa, soi mi té koup lé zoignon. Donk, bon, mi tourn, mi gard. Bon, apré, marmit, sé tro lèr osi, hein. Mi gard de loin. Gard de loin. Oui. Lé rar ou an kuizine. Kosa i ariv, aktièlman, ou kuizine in ti pé ? Mi kuizine touzour shé moin, mé an pti kantité. An pti kantité, mé la, pa bonpé d'moun osi, kan mèm. Sa, konmsa, fé kui in zèf. Kan ou fé kui dé zèf, mèt dolo dedan. É fo pa mèt partou. Ouais, ouais, mé Toto, sa i kas lé fil, koi, Toto, koman i lé, hein. Voilà, voilà. Donk, lé bon, néna in instan, hein. Sé plis in poulé frit, in ti pé asézoné, k'in roti, hein. Oui, voilà. Sé in medley ant lo poulé frit é lo roti. Sé sa. Voilà, sé sa. Rapid. Voilà, rapid. Voilà. Ankor dan in ti instan pou li lé bon, la. É si i mank in ti pé dolo, na touzour in ti pé dolo a koté. Ouais. Ou rajout dedan. Bon, sa va, mésyé Gerville, la ? Lé bon ? Ok, mésyé Gerville, out bann poulé fine kui, fine kui. Oh, noré été tro bon. La fine dékoupé. Li va kui dan in instan, oui. Li va kui dan in instan. Sa, poulé, sa vit, sa, hein. Sa, bann poulé zone, la, hein. Sa vit. Ah, osi parèy, ou lav out viann avan, dèk ou fine koupé. Ah, mé mi lav, mi mèt tranpé in pé dan vinèg, mi tir lo san tout dedan. Ah bon ? Ah oui. Dakor, alor, lé bon. Apré, shakinn zot teknik. Ah, shakinn zot teknik. Hein, konm la di, shakinn i anbras son madam konm li vé. Oui. Oubien son mésyé, hein. Oui. Shak madam i anbras osi son mésyé konm li vé, hein. Ah, bin. La pa pèrsone sa défann ali. Ah bon ? Non, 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 non. Voilà, la, parske... Bon, bin, lé bon, alor. Apré, ou sa fé revnir, ou na in fé laba pou ou, hein. Hein ? Dirèkteman pou ou, donk, di kou, out tomat. Ah, out papay, lé la. La, tann tranpé, la, aktièlman, dan in ti pé dolo, sèl avèk vinèg, hein. Dolo, de sèl, vinèg, hein. La, ou la mélanz lé dé, ou la mélanz mèm sak lété in ti pé zone avèk, hein, o ka ou, zèt pa li, atann, atann. Li fé pitié, la, ou sa pa zèt ali, hein. Ouais, épi, dan lo moun i mèr de fin, ou sa pa zèt in papay zone, hein. Non, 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 pa posib, hein. É la, dan dolo la, sa rajout in ti pé vinèg ? Bin, in ti pé vinèg. In ti pé vinèg. Pou tir lo san dedan, la, bien. Ah, dakor, alor, lé bon, alor. Bin, ok, alor. Lé bon. Ah, le grand soleil Réunion, zariko rouz, Toto, hein ? Lé bon, zariko rouz, hein ? Mintnan, na zariko noir la sorti, néna pou lé fin d'ané la, la, anfin, lé fin d'ané, la, lémision kan va pasé, lé fin d'ané fini, hein ? Mé na du foi gra, na bonpé soleil Réunion, hein, zordi, hein ? Apré, soleil in not koté. Hein ? Apré, soleil in not koté. Apré, soleil in not koté. Non, non, na pa soleil in not koté, na soleil Réunion. Hein ? Voilà, asézoné abitièlman avèk du tin, de lay, in ti pé d'oignon, in ti pé de sèl é in ti pé de poiv a l'intérieur, hein. Voilà, sé sa, hein. Troi ti boit. Ah, sé troi ti boit. Oui, nou lé pa nonbré zordi, hein. Sa va. Bon, mésyé Gerville, sa sé bann zépis pou out kari poulé, hein. Tomat, zoignon, la, bann lay, zinzanm, sèl dedan. Bon, lo papay té la, li machin touzour, li fèrmant touzour in pé. Ah, li pé tièd lé, zafèr. Tann tièd lé, la ? Ouais. Bin, lé bon, la, mi kalkil sa, kalkil sa, in vash ou tièd lé, alor. Tièd lé, oubien madam la vien akoushé, la, na bonpé d'lé, fo tièd lé, la. Ouais, oui. Hein ? Na dé tièd lé, i vann an farmasi, konbien la ? Ou donn lo papay in tièd lé, farmasi, sé parèy, hein. Ah, papay, néna dé lé, son lé puisan, li. Son lé puisan. Ah, bin oui, fo boush a boush. Lé bon, lé bon, fé boush a boush èk son lé. Ah, osi, èk sa, sé... Bon, mésyé Gerville, mi lès aou prépar zépis, mi vien talèr kontan nou prépar out kari poulé. In kari poulé a la kréol, de fason normal, tradisionèl, hein, san artifis, san rien. Konm la di mésyé Gerville, rajout dé papay dedan, té gayar. La di amoin, non, mon kari poulé, lé... In kari poulé, lé sinp. Apré, i fo lo kréol, lo ti piman. Voilà, ti piman a koté. Bin, sinon, sa, manzé i rant pa. Manzé i rant pa, sinon. Ah. Ah, moin, mi koné pa, pou moin, li lé konmsa. Lé konmsa, fo, pou, hein, lé bon. Ou yèm kuiziné, ou, hein ? Ah, ouais. Mi éséy. Ou éséy, hein ? Mi di, bin, bann zansèt la, kan mèm, tou lé soir, koi, shé ou, ou kuizine ? Hein ? Ou kuizine bien osi, madam ? Madam, si, madam osi kuizine. Madam i apèl koman ? Sylviana Joly. Ah, Ben, fé ali in ti koukou. Ben, koukou. Di ali, je t'aime. Coucou ma femme et mes enfants, et toutes les personnes qui reconnaissent à moi. Bien sûr, bien sûr. Ou lé dan la télé, di azot in ti kou, in ti mo. Voilà. Tous les gens qui me remarquent, qui me reconnaissent, un petit big up à zot. Voilà. Et un gros big up à Kanal Austral, monsieur Candin surtout. Hein, koman i apèl amoin ? Monsieur Candin. Dopi kan mi apèl Candin, moin, mi fé pa dans demoun le dimansh apré-midi, moin. Ouais. Non, monsieur Coindin. Coindin. Hein, pa Candin. Voilà. Non, mé koukou osi, hein, bann Candin, lot koté laba, mé... Ramsamy, Ramsamy. Ah, moin, Coindin. Ouais, Coindin. Mé la pa bonpé bann Coindin. Moin, mi sort Saint-Pierre. Moin, sé in fami Saint-Pierre. Sa la débark, mon papa la débark koté par isi, la, li té jenn. Ouais. Hein, donk, du kou, lé Coindin isi, lé pa nonbré, nou. Ouais, ouais, par kont, dan le sud, nou fé in ti koukou a tout la fami Coindin, lé dan le sud. In group osi Facebook ki apèl Coindin, lé Coindin. Lé Coindin. Hein ? Ben, big up azot. Voilà. É sak i vé mèt dé ti trik sur le group lé Coindin, zot lé la bienvenue. Voilà. Hein ? Voilà. Allez. Voilà. Lé bon, la, mi lès aou, mi rovien talèr. Atann, roti lé bon ? La fini ? La fini ? La fini alor ? Ah bon, roti. Poulé frit. Sé pa moin ki lé bon. Mi lèv marmit, mi gard, hein. Ah ben, lé fini alor. I aroz in ti pé zoignon vèr talèr dsi sa. Lé bon, mé néna Christelle i èm pa zoignon vèr. Hein ? Lé bon, é kom la fé in pé pou li, bon, nou va oir talèr. Antretan, mésyé Gerville, aktièlman, la, antrinn fé rovnir le poulé, ou la ? Pou kari poulé, hein ? Oui, ben. Hein ? Kari poulé. Hein ? Lé bon, li donn marmit la, son kari poulé. Toto, ou la vi mésyé Gerville, koman la fé ? La pran in ti marmit pou fé son kari poulé. La di dan in ti marmit, li gingn bien fé kui manzé. Sèl, poiv dedan, hein ? Sèl, poiv, hein ? Ah, pa mèt sèl. Sèl, de luil, an promié. Ouais, mèt pa tro de sèl, hein, parske ou koné aktièlman, la, sèl, pa tro bon pou la santé, hein. Non, santé, pa tro zafèr, sèl, mi rolèv, moin. Ah bon, voilà, hein. Donk sé pou sa i fo mèt tro de sèl, hein. Ah, zindien, ya, hein. Sanz koulèr, ya. Li lé kontan. Li lé kontan. Ben. Donk li sanz koulèr. Ben. Hein ? É bon. Sa i èm lo kou, lo kou, la, ah, la, ou fé lé gran gro morso, la, hein. Ouais. É bon, sak i èm lo kou, i èm lo kou. Ouais. Ah, moin, mi èm bien, moin, lo kou. Ouais. Anfin, mi èm pa tro lo kou, mé a shak, moin, la, mé lé bien élvé. Sétadir ke kan mi trap in mashin pou mèt dan mon zasièt, la, mi shoizi pa, moin, hein. Oui, oui. Mé toultan, mi tonm su lo kou. Tonm su lo kou. Mé a fors tonm su lo kou, mi èm lo kou mintnan. Fo pa tonm su lo kou, solman va kasé. Ah, lo kou, lo kou, lo kou, voilà, lo kou, voilà. Hein, i fo tir lo kou. Fo tir lo kou. Ben oui, mé si ou tir lo kou, apré, koman la pi lo kou dan la marmit ? Ah, moin, sa boir in kou, moin. Mé bon, alé. Bon, sa sé lo ti zépisaz. Voilà. Bon, kom dabitid, la, kan dékoup poulé lé fini, hein, rovnir, razout zoignon dedan. Hein ? Voilà. Ah, sa sé kan mèm ti kari la kaz, sa, hein ? Voilà. Hein ? Ah ouais, san présion, sa. San présion, sa, hein ? Ouais. Hein ? La ou tourn ali bien. Hein ? Hein ? É poulé lé koupé asé gro. Voilà. Sa pa tro gro parske ou la rokoup in ti pé dèrièr mon do, hein ? Non. In ti pé. Non, mé li mèm, li la in pé pti. Ah, li mèm, li la in pé pti, alor, ah bon. Ouais, sé ke bèf la lé long, kan ou la fé rir. Li raptisi apré. Li raptisi apré. Ah, ben oui. Sosis, parèy, sosis osi, parèy, ouais, raptisi osi. Donk, lé zoignon lé dedan, é apré, ou razout tout bann zépis apré. Mèm ke mèt lay apré, zinzanm. Lay, zinzanm. Ouais. Voilà. Sé bon. Tradisionèl, sa, hein. San floritir, san rien, in ti kari poulé, trankil, kom tout kréol i fé son kaz. Voilà, trè sinp. Trè sinp, hein. Voilà. É bon, alor, OK. Mi rovien in instan kan lo zoignon lé kui, hein. Pa tro brilé, la. Pa tro brilé lo zoignon, hein. Parske zoignon lé inportan, sa, pou lo souf, zafèr, hein. Pou lo souf ? Ah, ben oui. Ouh. Zoignon lé bon pou la santé, an fin de kont. Ah bon, dakor. Kèl ke soi lo ziroi. É tou lé zour, mi antann rienk zafèr konmsa. Sa, in tèl lé bon pou la santé, lot tèl lé bon pou la santé, lot zafèr lé bon pou la santé. Moin, mi manz tousa. Eh ben, lontan, tout pié d'boi té in médikaman. Ah bon ? Hein, é zordi, tout kozman demoun lé in médikaman. Ah, kali. É la, lay, zinzanm dedan, hein. Hein ? Bon ti pé, hein ? Parske lay osi lé bon pou désann tansion. Demoun la tansion lé for la, hein. Hein, i pran in pé lay, i désann son tansion, sa, tout de suit. Hein ? É zinzanm la, mi koné pa kosa li fé, moin. Non, zinzanm lé bon pou tout zafèr, mé... Sé in éksitan. Hein ? In éksitan. Hein ? Alor la, ou mélanz lay avèk zinzanm. Lo zinzanm i fé mont tansion, lo lay i fé désann tansion. Hein, omoin konmsa néna in bon ékilib. Apré, nou mèt safran. Ah oui, é safran i sikatriz. Sikatrizan. Ben, in pé pou, koman i di banna ? Kalm in pé tout. Ben oui, hein, hein. Na tomat osi apré, hein ? Oui, apré na tomat. Ouais, hein, votabi, konm di lé Malgash. Votabi. Votabi. Ouais, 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 tomat, sa i di votabi an malgash. Hein, le tomat, sé pou le ti koté in ti pé asid osi, la, hein. Voilà, le tin, on va mèt in ti pé. Ah si ! Le tin, on va mèt si la tomat tout de suite, konmsa. Dakor, lé bon, lé bon, lé bon. Hein ? Sa, sé in jeu. Hein ? La kuizine, sé in jeu. La kuizine, sé in jeu. Ben. Alor, donk, tout tomat, la, in bon ti pé tomat dedan, hein. Oui, mé la, sé in kréol, sa. Ah, dakor, i fo de la tomat dedan, hein. Mèm si le tomat i ranpli le marmit, i kouv tout le poulé, lé pa grav, hein. Voilà. Ah, moin osi, mi yèm kan néna bonpé tomat dedan, hein. Mé sa, nou, demoun dan lès, sa, hein. Demoun dan le sid, va gard aou sa kritik. Ah oui, hein, lèstan, sa di, tout sa tomat la dedan. Mé ma fine di azot konmsa la, alé anbras zot madam in fason, apré vien dir konmsa, in not anbras son madam, apré ou oi kisa na méyèr gou. Hein ? Tout lé parèy, tout le mèm gou. Mé bon, shakinn i fé konm li la anvi. É la, ou kouv in ti pé de tomat. Tomat, sé pou la vitamine, hein ? Voilà, hein. É la, ou kouv, épi ou lès le tomat kui in ti pé. É kan li fine ramoli in ti pé, apré, mèt in ti pé dolo. Ou mèt in ti pé dolo. O ka ou, rajout in ti pé dolo. De tout fason, poulé la, li lé déza kui, hein. Mèm, hein, li lé prèsk kui, hein. Non, mèt in ti poin pou dégorz in pé. Dégorz in ti pé, hein. Out safran, ou rajout pa tout de suit la, hein. Ah, oui, bon, oui, oui. Out safran, kurkuma. Ah, nou di safran. I apèl pa safran, sa i apèl kurkuma. Hein ? Ouais, ouais. Mé apré, tout demoun isi i apèl sa safran. Hein ? D'ayèr, na la fèt du safran isi, alor ke sé pa du safran, sé du kurkuma. Mé sé in èksprésyon kréol ke nou rèspèk. Hein ? An tan ke kréol, nou rèspèk. Hein ? Voilà, in ti pé de kurkuma a l'intérieur. Voilà. É la, néna in ti pay la tonm dedan la, ma vien li la, avèk la, atann, sa ti ali, voilà. Hop la. Ti donn mèm dan boit safran, konm la, in ti pay. Ouais. Non, mé pétèt sé le flèr. I pé arivé. Le flèr. Le flèr, pétèt. Hein, le flèr. Hein. La ou tourn ali, hein. Mélanz ali bien. Lo tomat i kui. Voilà, in bon ti kari kréol konmsa. Ah, li lé pa mové, hein. Pa mové, hein. Hein, non, sé safran la, non ? Pa li lé tro zone osi, hein. Hein, li yèm pa. Ah, mé malbar souvé. Mé kan li lé tro zone la, lé pa bon, hein. Voilà, sinon sa marsh dan lo fé. Bon. Parske demoun kan li abiyé an zone, marsh dan lo fé, non ? Ouais. Ou koné ? Ouais, ouais. Dan in émisyon, nou vien fé marsh dan lo fé Prima laba. Hein, bin, tout demoun té an zone. Ouais. La, sa i kui in pé. Lé bon. Li rovien in instan. La, ma vi, ou la fé in pé zoignon vèr, alor, mèt in ti pé zoignon vèr dési apré. Sé la fin, mèt in ti pé zoignon vèr apré, hein. Lé bon, alor. OK. La viann, i fo pa bezoin mèt dolo. Konm i voi, i komans désarmé isi. Ah, i komans désarmé, pa bezoin mèt tro dolo, li. Apré, sa, in ti poulé zone, i kui vit, sa, hein. Bin. Ouais, ouais. Sa pou lo poulé, sa. Sa pou lo poulé, hein. Bin. Bann gro piman, té la, ou sé pa li, ou la ? Si, sa mèt dan lo piman. Ah, dan lo piman, salad de papay. Bin. Ah, dakor. Pa salad, rougay papay. Rougay papay, rougay papay. Voilà. Voilà. Atansion, koup min. Non, sa lé prévu konmsa, sa ? Ouais, bin, la, i avans, la. I avans, la. La, i koup pa, la. Lé bon, alor. OK. Lé bien kui, hein ? Ouais. Ah. La pa bezoin rajout dolo dedan, hein ? Ah, ba, sa mèm, ou pé gardé. Pa bezoin rajout dolo. Dizon kari poison. Dizon sa manz lo zo. Ba oui. Ba oui. Mé bon, li lé prèsk bon, ya, hein ? Ouais. Hein, la, ou koné kosa nou sa fé, hein ? Ouais. Nou sa fé in pé la mizik. Ouais. Hein ? Épi apré, nou fé nout rougay apré. Oui. Ouais. Bon, antretan, nou fé lo rougay, nou koné kosa mèt dedan de tout fason, hein ? Ouais. Hein ? Sa mèt in pé gro piman dedan, in ti pé de piman, é in ti pé de sèl dedan. É in san piman. Hein ? É in san piman osi a koté, hein ? Voilà. Sa près ali, oui, sa fé. Ou près ali konm i fé in rougay mang. Voilà. Parèy, hein ? Voilà. Lé bon, hein ? Ou atann, moin, kan ou rajout tout dedan. Hein, sé sa, kan i près ali, i rajout tout dedan, la fini, sa. Voilà. Lo tan ou prépar out piman, tout. Moin, sa fé in pé la mizik avèk moin, la. Lé bon ? In ti pé la zoi, bin. Lé bon, alor. Pa de sousi. Alé, lé bon. Alé. La, li lé bon, ya, hein ? La, li komans krouté, la, li lé bon, hein ? Ah oui. Ah, la, li pran la brine, la, alor. Hein, lé bon ? Oui. Ou vé in bout gouté, la ? Hein ? Ou vé gout in bout ? Mé lé sho, sa va bril mon min, té. Ah, osi, la, moin, mi pran mèm malbar, moin. Ouh, ouh, ouh. Alor, hein ? Lé bon. Lé sir ? Tout sa, tout lé bon. Bon. Bin, lé bon, si la, tout lé bon. Bon, mé la, mi rovien talèr. Bon. prèsk fini mèm, hein. Le salad papay, oui. Salad papay. On rajoute le sel, le piment, vinaigre, piment, oignon, gros piment. Gros piment aussi avec, hein. Vous avez un bon dose piment dedans. Ouais, pa lé asé for, i fo bien. Lé dou, lé dou. Fo gingn le gou, i fo, hein. I fo in ti pé san piman a koté. Oui, sa nou va avoir. In ti pé san piman pou sèt i manz pa piman. Voilà. Oui. Lé jan i rogard la koulèr sa, bin ouais. Ou vé gouté ? Fé pèr, hein. Hein ? Fé pèr. Ah, li konm in salad, mé solman, nou di rougay. Ah. Non, ah, ou di fé pèr, poukoi ? Le piman ? Le piman dedan ? Non, mé sa la, le piman, fo fé an gro. Lé bien for. Ah bon ? Non. La, apré, kan ou manz tousèl konmsa. Le degré de sèl, sa lé bon. Lé pa tro for an sèl, mé bon, lé bon. Ah, moin, mi lé pa tro for, sé pou sa mi manz. Moin, mi lé pa tro sèl. Non, moin, mi èm le sèl. Sèl lé bien. Hein ? É moin, non, tansion. Sa le problèm. Mi èm de sèl, donk du kou, ba, Lé bon, la fé, la fé, la fé. La fé. Lé bon, la fé, mé sa va rant tousa la. Mé sa va rant tousa la. Mé gard pa sa. Bon, ba, nou va manzé domin alor. Mèrsi. Oui. La semèn proshèn. Oui, la ki dan mon pansé sak minit, sak segonn. Mèm nou gingn la gèr souvan défoi. Oui, avan moin dormi, moin bezoin tann out lavoi. Kan ou di amoin je t'aime, sa fé in éfé dan mon kèr. Moin pa kapav arèt kontan toi. É pi kapav, oui, an pas toi. Mé gingn pli arèt ansanm. Oui, tèlman ke li èm aou. Sa la fé out machin la, ba, fini la, alor. Hein, lé bien la. An mèm la, azout gro piman dedan, piman, sèl, zoignon, é in ti pé vinèg. In ti kréol, fo manz touzour in pé piman. Fo manz touzour in pé piman. Oui. Lé bon, alor. Lé bon, lé bon. Ou fé in ti pé la, san piman, a koté, san tro piman. Tout lé pré. In pé i manz pa piman. Hein, lé bon ? Voilà, tout lé pré. In instan, nou pas a tab la. Ok, pa de sousi. Lé bon ? Dan in ti instan, lé bon ? Ok. Ok, alor, hein. Alé. Alor, tout lé bon, fini alor ? Oui, oui, fini, tout lé pré la. Lé bon alor ? Hein, néna Toto, li, li komans tout suit parske li, la, li na in ti pé diabèt, tousa, i fo li manz bonèr, li. Non, mé sé parèy. Bin, lé bon. Ah, osi parèy. Alé, alon manzé alor. Alé, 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 alon. Hein. Alor, le poulé, koman ou voi, lé bon ? Ah ouais. Anfin, lé bon. Il a l'air bon, hein, parce que vous avez pas goûté encore, hein. Ah ouais. Ça ne saurait que tarder, hein. Bon, ok, alors, bon appétit. Bon appétit. Merci bien pour l'invitation. Ah. Alors, elle est jolie, ma fleur, hein ? Oui, hein. Ma fleur dans I pous isi mèm, sa, vieux, hein ? I pous isi mèm, sa. I pous bien, hein. Bah, ah, moin, mon kaz, mi néna patat dopi mi koné pa konbien d'tan, lé planté, i pous pi. Ah ouais. Néna le fèy i pous, mé le flèr i pous pa. Ah bon, la tèr lé mové alor. Oui, bon, oui, bin, la tèr lé mové. Mi koné pa kosa la arivé, mé isi, la tèr lé mové pou le tin, pou koton mili. Ba, dé shoz i pous pa isi. Ah, moin, mi pans ke a in moman doné, kan ma tir ali dan le po, kan ma mèt ali dan la tèr, sé bon. Ah bon ? Bon, sa va alor ? Ouais, bin, nou, sa va, la fine bien manzé. Zasièt la fine bien, machin. Ah, hein. Nout vant lé plin. Ah. Sé lèr d'alé dormir. Lé bon. Épi, bin, nou nou retrouv konm shak semèn sur Kanal Austral. Alé, au revoir.